So tibwere pa nkhani ya lero. Akupanga ndemanga pa nkhani imeneyi, nkhani imene Malawi akukambirana, nkhani yone ndalama za nkhani zifuna ziperekedwe kwa anthu, chiganizo chimene chili unpatriotic, chimene chikususana kwambiri ndi gawo 12 la malamulo akulu a dziko lino, adatikumbusa ngati Amalawi kuti mukamakamba nkhani zakatangale ku Malawi musamayiwale kunena kuti mulangizi wamkulu lawyer number 1 Malawi muno Frank Mbeta akuganizidwa kuti anakatenga chileso chanakachi chingaifa chani. Anti-Corruption Bureau inkafufuza nkhani ina ndiye inafika size ona kuti Anti-Corruption Bureau ikafufuza bwino imafika pena amapita ku koti kukatenga chikalata choti munthu amene amugwire akamuuze zimene akumfunira. Ndiye chikalata chitatuluka olemekezeka a Frank Mbeta anakagwada ku koti lina ku Zomba. Kumeneko anakapasa chileso, anakapasa order kuna kuti Anti-Corruption Bureau isawamange. Ndiye nkhani imene inabwera poyera ife mmene timapempha mlembi wa mabwalo kunena kuti achitepo kanthu timadalira kuti akathandizana ndi olemekezeka a Frank Mbeta amene ali Attorney General amene ali lawyer number 1. Ndiye mmene zabwera apa ife timayembekezera atayankhula akamangira timayembekeza kuti timva Ambeta akubwera kuzayima kunena kuti ayi ukunama kapena bweresa umboni. Chifukwa chani Ambeta akuyeneka kupanga zimenezo? Panopa Ambeta si lawyer woyima payekha, ndi lawyer wa Malawi wonse. Chinthu chachiwiri ngati Attorney General office yawo ifunika ulemu, ifunika kuyilemekeza, komanso iwo mwini afunika ulemu. Ndiye timaganiza kuti apa ngaziti anapanga judge ena akamangira atawachula anathamanga ku court anakanirwa ndi onongera mbiri, koma kachetechete wa Ambeta ndi office imene ali akuti pasa chithunzi ndina kuti zimene akudandaula Malawi jazivuta kuthana nazo. Chifukwa chani? Panopa Malawi ambiri mukafusa akudandaula ku mabwalo, mwamva wina akudandaula nkhani ya kuchikwawa, koma Amalawi ine yake pano ali ndi nkhani zambiri. Nkhani ina imene Amalawi akukwiya nayo ndiona kuti asogolera ndale akumangopita ku koti kukapasidwa chileso kuti asamangidwenso. Zisazo mukuziziwa. Komanso anthu ena andale akupita ku koti kukatenga order kunena kuti iso satani asamangidwe. Ndiye Amalawi amasakasaka njira kuti tithane ndi vuto limeneli. Ndiye akamangira atikumbusa kunena kuti amene tokaneneka kuti akhale kaswiri pasukulu azithamanga nayenso anapanga zomwezi. Ndiye funso kumanena kuti Ambeta ngati ziti zoonadi kuti anakatenga chileso ndi zoonadi, kuti mulandu wawo udatha bwanji? Ndiyeno akhala omasuka bwanji kumalangiza president ndi nduna? Akhala omasuka bwanji kumalangiza a speaker ndi aphungu ku nyumba ya malamulo? Akhala omasuka bwanji kumalangiza ku judiciary kumene aliko pamene iwo onso kuli nkhani yoti sinathe? Ndiye ifeyo si bwalo sitikunena kuti Frank Mbeta ndi olakwa ayi. Tikunena kuti kuli nkhani imene yabweresedwa poyera idachitika zaka 6 zapitazo, koma amanena kuti nkhani siwola. Nkhani ilero yakula mutu chifukwa chokuti Ambeta si munthu wamba. Ambeta ndi lawyer number 1 Malawi muno. Ndiye tikunena kuti kubwera poyera kwa akamangira kukanawapasa mwayi Ambeta kuti auze mtundu wa Malawi kuti nkhani imene amafufuzira ija pano idatha, komano popeza nkhaniyo ikukhuza ku Anti-Corruption Bureau ndifake kalatayi tawalembera kumeneko kunena kuti mutithandize Amalawi tifuna tiziwe kuti lawyer wathu number 1 iyi amene tifuna kuti atithandize kuthana ndi Katangale kuti nkhani yake yakatangale ija ilipo kapena inatha. Ndiyeso atiuze kuti kodi zimene amayankhula akamangira akwana mizira, ngati akwana mizira ifa chana akhala chete. Fa anzawo ena atadandaula amene sana akondwe zimene anayankhula akamangira anathamanga kukamangala ku court. Now chete wawoyi akulowesa akunyazisa akulowesa mphepo mu office ya Attorney General.